no baro watui kotor phaima tabuk jak nangjak Tripura hastiwo simia notice hani kubun hasiro goba haino no baro watui kotor phaijak abobai hak wagui lahar muthakjak tui kotor ungui kami tuima tuisa pungui thangjak kwbangma borok ni tabuk langma jungjalo khlaijak asukbai simi thaigya Tripura hastini mangpilibo haino kisaniya Agartala doli watui phaioi tui pom ungui thangka June talni Chisini salmari sapung watui nobar kotor phagya abobai Agartala doli tui pom ungui thangka yang hasu kami lama tei nog rokhe nobar kotor phaioi bayei kosogui jilafila ungui thangbakya Patika North Tripura Dharmanagar 57 constituency Jubraj Nagar Balidum ADC village Birespara amchayo O kamini kwbangma nok nukhong nobar watui kotor phaioi khuroko khunjili bai kobni thangbakya Birespani kwbangma nok nukhong tabu nukhong khunjili kari engjak obo haijora hamiawo haste hapangtei TTADC hapni thaniwo chubasu sanka ro baima nuk phaika tini phaioi enke obo nok barok kotorman phaika sungto saiman ka haipano nono sunga musungoni nok rok tamorok khoti rok ungkha ki sadi lukurok no nokbat jut cari faini ani nokrono subai ekobai joto biang bot lang thambe ka tin tan sak pala pulu subai ekobai ses ta maniro kuru itak tongnan ni batak jaga sikuring tongka o obon jaga khaibo jaga klai khabo abo jaga klai jubara nogor 57 Mairang luta betulan sampai ke sana. kai noni ponchai ni mungkhai Poncet ni mungklai ngo balidum ADC village balidum edisi village kai paran mungkhai parani mungklai beres para ward khachar wan khacan number do hambai noni nok thairok se kurui khang tungmai khaboni ekdom tong thairok kurui kha nok ganti rok bai jak yang ba harok kwak khlai thangbai kha kai boni chai rok bolog kangma tongo tong thai jaga se kurui tongo kisa lukurok bon subai ma kisa hamnai Engke ayung ang nukha nokbarok phayakon nogrok kisik jagrok doni tong thairok kurui nane kha khayo engkai nokbarok phayakon tam khoting kha do kisa sadi Ono ro bebi khata ko le thele do nok khung na mai nok khung khata tetam engke Ani nok bartalang thangbai kya tongnan jaga kuri tabu kanjana ri rok montok kuri kha joto ki go nobar koboni siri kalang thangbai kya ke obo bo kendro klai kha Jubaraj Nagar Kendra satano nong Jubaraj Nagar Kendra engke panchayat ke bobo Balidum balidum ADC village klai omo 4 nong wat parani mungkhai Birespara engkai nuk phai kani nok ro ekdom kisik jang nuk khungphan se kurui kha obo busuk nok bar kotor phai obo nok nuk kuring thamai kha obo Sarapsani bising osuk phakan chaimale joto ani kuri ka ganti nok kotor te kaisa nok joto kai oboni ni simira nok bai paraona ke buinibo bai kha ang ani nok ni besto thangile maya khale khanao je buinibo bai kha ni sungto nukha kabang mano baijak engkai nok ro borok mai mi songsalai nai nok tini dini ani mamu songsana na obasta sikuri obro ke mai ton ma jaga rok na iya mai ba sibai ka joto na bol bo sijak nogo do akon kai hambai nang kok kaise sungnai tini nok bar kotor phaimani bahai tamong khani nok rok tam khoti da ongkha parok ni ba pani nok horok nuk kha chung nok kabang mano baijak rok tam khoting kha kisa sari musuk nok belang kha nok tong nok bo belang kha basi nok bo belang kha motai nok bo belang kha asa bolkhang wa poster ing thangka nai langdi hingkai obo bo jaga klai kha obo bo kendro klai Jubraj Nagar Kendra namba satano nongda satano Jubraj Nagar ADC Balidum 4 number ward omo balidum ADC village klayo Balidum pani mungkhai Birespara ward ke bok ward klai kha ward kha 4 number ng namlabo 4 number ward engkai nini nok simira bai na ke parani nok ro bai kha parano bo baikha ko aruna asta karano bo mutharum sibi phuchari bikha onek jaga ni borok bo ko yang bo nosto khaliak nai ayang bo nosto khaliak nai angni nok mang ya asta parai ako kami ya asta muti ang nok ba khai 19 binas khile kalang hak nai do akon kai hambai ayong na tini wo nok bar kotor ma phaya konoi nok hugro baijang nuk phaika
Hengkai nok barok phai akono busuk khoti rongkha kisa sakai chawan. Ani nok to belai nok khoti injakha ko tin ro subayoi kalangkha ta asugoi ri rok maisinok rok subaikha ta asugoi ko machine importer machine rok baikha no rok bai tin to bakano khoti ingkha subai bai akai tin to hamlia no jakto maisinok nebo kurui dukan bo nosto ingkha lama Hengkai abo kendro klai. Obokai edisini gila. Jubras nogor daklai. Number 57. 57 Jubras nogor. Panchayat khebo mo. Panchayat lo tin boitang bila. Balidum no abo balidum deng. Balidum edisi village. Parani mungkhai. Biraspara. 4 nong wat ni namo. Sano. Hengkai nini simida nok bai naki parani jotonda nok bai kha. Parani jotoni no baija. Angkara सब नि नगरो बाया asta nganu 10-12 জন পরিবার নি নগর বাইজা